O khwijak bohok twiwi samung tangwi maya, aboni bere se haste mariwi samung kwrwi, humung kwrwi, achimung kwrwi. Kirimung khao koboljak corona virus tei lockdown. Obotwi hai jorao sabo kisa swkda chubaino hwnwi mokol lokjak tabuk kami amchaini tong kosong tongnai Tiprasa lukurok. Thai wngkha Korbuk Division, Bagachantal ADC village ni Pomang Para, Gumoti District. O parao agini simino tongwi tongo huk khai chanai Tiprasa lukurok. Hukni samung humung tangwi chanai khung basi sini nok nukhung tabuk belaino jwngjalo kwlaijak. Yang Sabroom Division ni Bonkul hatio thangwi mwkhwtwng thakhwtwng phalna hwnkhe bo belaino hakchal, ayango Goragappa hatio hwnkhe bo 15 kilometer hakchal. Phiyaba kwpal hamyani sakao poja kotor, tabukni lockdown ni jorao phataro thangwibo samung khlai maya, ajiwi maya, nogo tongwibo samung kwrwi, humung kwrwi, o khwijak bohok. Hatio thangwibo hukni mwkhwtwng thakhwtwng phalwi manjaliya. Jwngjalni sakao jwngjal kupulung wngwi tongkha o kamini lukurokni sakao. Phiyaba hasteno naikolnairok khe tabuk sabo MLA wngno, sabo minister wngno, obono twi se competition wnglai tonglai sio. Saboni slai sabo kwplai wngwi mano, abo se kul pailaiya. Phiyaba unkulugo kwlaijak, kwrwijak huk khai chanai, hukni samung tangwi chanai lukurokni kokno uansuknai se kebo kwrwi, khoroksa phano kwrwi, obo hai hamya jorao thangwi yak chobwi chubainani. Obo hai jwngjalni jorao kamini lukurokni jwngjalni kokno khwnawi lerwi phano chubachuni yak phologwi kha Tripura Chubalai Buthup. Tini July tani 14 salmari cha salo khung bachi sini nukhungo ser thamra mairung chubaikha Tripura Chubalai Buthup. Aro manjakha Korbuk Divisional Committee ni President Sanmoni Tripura, Rebanta Tripura, A Moyalni Roaja Devendra Tripura, Ishwar Chandra Tripura, Khushimoni Tripura tei Deru Singh Tripura akosong. Paithago Sanmoni Tripura tei Moyal area ni Pomang Rabanta Tripura kokthumani bisingo sakha. Korbuk Sub Divisional Chubalai Buthuni pokho bwkhaktwi puila belai belai khe hambai, tini omotwi hai jora phaigwi chwngno chubamani bagwi. Hinkhe ang taibo hambai yapharna muchugo, jara in Kok Tripura channel no naigwi bono tongnairokni bagwibo ang hambai ma yaphago. Chwng tini Chubalai Buthu Korbuk Sub Divisional ni ang sak president o tongo. Hinkhe chini Korbuk Moyalo duita moyal tongo, kaisa wngkha Isra Moyal, chini omo khe Twima Moyal. Pura 18ta ADC village rok tongo. O bisingo kaisa chwng yang Twima Moyal, oro atta ADC village tongo, para tongo 16ta para. Chwng khnakha je i Pomang barini je obostha, oroni ta bortoman Ruaja Japan Chandra tongo. Thangnai 9 tarik July o phataro thang tongnai cherao kwnwi, kwrwisa bwrwi kwrwisa nukhungni chwrai. Bo samungo thangwi tangmani bagwi, rang khopichani ajinani bagwi thangwi phataro, ha phataro lockdown wngma bai samung mwthakjak thangma bai nogo phaikha. Hinkhe khna mani kok oro boni nogo home quarantine tongna moto serokom jothesto kwrwi. Oboni bagwi school nogo ma tongkha hinkhe khnago, kisa kwchal huk para bai. Hinkhe bo kisa kirijago. Hinkhe bini sak chalai pal rok thangwi horogo pal rogo thugo. Omo hai kwrwng kuthung jang hinkhe khnago. Hinkhe thanai 9 tarik July o bo room khosai tlang thangjakha, positive manjagwi. Boni hoite khe o elaka pura ekta restricted khaijakha je nw 14-15 din ma khagla. Hinkhe obo obostha wngma bai o parani borok maximum 57 poribar bo kwrwi nukhung huk khlai chago, labour khlai chago. Borok bolongni muiya, bolongni muithai phagwi se obo hai obostha o bo choligwi tongo. Hinkhe oroni je obostha je khnamani, imo Korbuk sub division ani last border, iyang wngkha Sabroom bai Korbukni kwcharo ekta border. Boni bazar khe matro duita bazar. Kaisa bazar wngkha Monobongkol, 12-13 kilometer hin khnago. Hinkhe iyang khe bo Gurakapa bazar, Korbukni bisingo. Obo khe prai 15-16 kilometer. Obo hai obostha go. Aswk kwchalma borok akhe muithai phagwi se chago. Bo je khnamani kok, boni mai se, boni mai khlai se rungduk le bazaro. Muithai phaiya khe bo kuno miliya. Hinkhe omo tei hai obostha go bo 14-15 din jekhane lockdown haino mao khaiya, containment zone hin khna kaiba. Bo chwngno sakhokha phone bai je sir omo hai obosta, mwtwi jar, mwtwi jar hinwi. Hwnkhe chini Kok Tripura channel chini nukha borokni je obosta no. Oboni bagwi chwng society rok Tripura Chubalai Buthu twidulma bai chwng purano ruwaja rokno sohojogita nagwi ruwaja rok jar jar parago bo khanglai lagwi chera khona okha lagwi hwnkhe nijini cha banano kisa pha balai pha chasna mwtwi jorago hingwi no jotono kha phulagwi baksa khlaiba 20 kg, baksa 30 kg, 10 kg omo hai khe kormochari rok hwnkhe elakani bortoman sorkarni joto joto rok se chubalaikha joto. Oro kuno omo hinlaiya jotono oro hulagwi kuno chwng chai paiya nwng paiya, cha bara nwng bara pharigwi chukjagwi obo haiya. Chini kha kwmtwi jora ba kisa bagwi pha chalaina chini banano hinwi se chwng khanglaigwi twiwi laijakmani. Chwng kuno oro chwng kuno sorkar buya, hwnkhe chwng kuno chini company, boro company obo hai buya, bebsa banijyo kotor tongo obo haiya, rangkho puisa mela tongo obo buya. Ekta mwtwi somoi jorago chwng sahanubuti bono chwng TCB wngwi, Chubalai Buthu wngwi chwng jotono sohojogita bai, omo sudu chwng kharijakmani kok ya, jotoni sohojogita bai khlaiwi oro chwng bono yaphai laio. Mairum prai 300 kg kisa swk bara wngnai. Koita family wngnai da? Para mane je wngkha 57 poribar. 57 family. 300, mane 300 kg. 300 kg kisa swk bara wngno. Hwnkhe bad baki khe hakchalma chwng nakhomaliya. Omo hai obostha aro. Do, do. Chini channel ni hoite bo norokno belai no hambai. Hwnkhe teisa kok ang sani muchugo. Ang aro kaisa koina muchugo tini Kok Tripura channel twi. Chini sub divisional ni jara je bortoman prashasono tongnai chini sorkar. Hwnkhe aro onnano jara officer level ni jara prashasonik khetre administration jara tongnai. Ang koina muchugo Tripura chini Chubalai Buthuni pokho wngwi, i parani pokho wngwi. Baoni obostha, bao je Korbuk ni last bao dara tongo, borok ekdom kasakasi Sabrum bai se tongo. Burni somoio bao bur rwnani bagwi onek kosto, eto jwngjal bao chera khonai twi eto hachalma thangwi bao je yang thangwi rwni, twma hinai Bongkulo bur rwnani khub kosto boni bagwi. Hwnkhe yang khe bo gura kapha khe arbo chalo. Hwnkhe baono ang khe kha kamni jehetu borok chini Korbuk sub division ni tongmani ba, Korbuk sub division ni bisingo no kaisa boni bagwi ekta boni je voter proyog ni bagwi, bur rwnani bagwi chini Korbuk bisingo no kuno ekta jaga go booth center khlai rwkhe hamnai hinwi ang proshasonni thani bo ani koimung Chubalai Buthuni pokho. Da, nini mung khlai? Ani bumung khe Sanmani Tripura. Tripura Chubalai Buthuni. Tripura Chubalai Buthuni ang president, Korbuk sub division. Hambai da. Ang ha Twima Mayani bumung, ani bumung Rebonto Kumar Tripura. 66 parani, 57 parani, para 57 ruwajani wngwi ang bini sakao ang bumung wngwi tongo. Tinio iro Japan Chandra Ruwaja para, Pumang Bari hinwi hinanai. O jagao bongni poribar onek hoito hu thaha, tabo tangbila twibila jolmani ba prai kwrwi, jesukno manwi tongo tabuk je khana manwi nungmani joratwi jesuk wngwi tongo. Chwng chini society torof theke chwng mairong khangwi, joli elakani mairong khangwi kormochari tongnai siro, onek rokom jara ja sahajyo khainai muchungnai rokno tubugwi chwng 3 quintal, ono ma 3 quintal mairong chwng bini yago rojani yago yaphar rwkha. Do, belai no hambai. O, tini Tripura Chubalai Buthuni hoite norokno mairung rok yaphar klang khana bwle no? Klang kha. O. Acha, iro busuk family malai? 57. 57. Karkri takri o kothe okhola joto romwi 57. 57. Samung rok tuma khlai lai chalai bo no? Samung tama khlai chalai. Huk rok khlai na bwle? Huk khlai chapli. O, tei sir rok norokno chuba phaikha eba Tripura Chubalai Buthukni hoite norokno chuba phai norok chade chajak kha, tonde tongthok jaka manwi? Tongthok jaka, tongthok jaka, hamjak kha. Do, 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 belai na. Takhuk nini mung? Jawan Chandra, Jawan Chandra Ruwaja. Nwng o parani Ruwaja? Ruwaja. Do, do. Sabrumni wngwi Premananda Tripurani report, Swrang Jati.